Io lo disse a lui perché lui è quello che fa nuca c'è l'uomo Io non so se A morco A morco A morco A morco Alla scuola E un po' lo trovo in mezzo E capite? E capite? Disse a Gerardo Lo chiamiamo E se è la mia E se è la mia E se è la mia Venti che va per lì A me è provincia di Aperia Venti che va per lì Io rimabitavo E se è la mia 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 E la mia E se è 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 la mia